Omowaziri bw'echisemi korwa ase ekaunti ya Kisii Amos Andama nigo aenekirie buna nigo barachi kobwaterana nekeombe kia ekeombe kia Insurance Regulatory Authority igo bachi bachi koenekia buna nigo bagochi korwa obokonyi gose ase gochia ase chinyagetari chiria chire ase ebinyoro naboigo chidispensary. Chingaki echio echio nigo omorai bw'ekiombe ekio, Evans Kibagendi, abeire kagoteba buna nigo agochia gokora chingwana nabateneneri korwa ase ekiombe ekio, erio koenekia buna ngobwaterana bare neserekari y'ecounty ya Kisii erio korwa obokoreri obuya gochia ase chinyagetari echio. Narwe proposal nateba ng'a our sub county hospitals nimanyete twatemire Buna ecounty government, omogavana otemire obekire ebinto ebinge ororo, bono nchire operational chionsi pi, all our sub county hospitals are operational, lakini nimanyete ebinto mbire ororo mwaigwa ngokwana iga iga, torabwaterane amo na aba insurance companies na mono Insurance Regulatory Authority, ekiagera nimaete bakorire bo asande, omogavana antoma nkwane nabarabwo mbaebereri, naende ndoche banchire, naende mbakwanga. Ekiagera ntoche tobatarere, erinde batokonye binto gete bike bike bike, especially ase chinyagitari chiria chiaito chinke chinke chinke, chire iga aria chidispensary chikare iga aria risabu amarisabu aito agusii, erinde batokonye binto biria bigocha bacha korigia igaa Kisii Teaching and Referral Hospital, na bike bitoke, bitoke iga aria risabu ase chinyagitari chiaito chidispensary. Eki naki nababori, ndoche ng'a abwo noo torabaise kobwaterana nabarabwo. Erinde amagima y'abanto baito anyare ko-improve. Igo namang'ana amange twagambire neserikari ya Kisii County, twanyarire gokora amang'ana amange buna bono Kisumu, Jomo Jaramogi Oginga, ntwachiete Kakamega, Mombasa, Machakos ne chinyagitari chinde twabeire togokora egasi nabarobwo, egasi ne county government. Twanyorire eripoti korwa igaa. Ntoteme tonyeire ase esio yaito ne board, torore ng'a nchera nere torakore egasi naborobwo. Eyio nere enchera eyemo toragenderere gokonyana na abanainchi. Eyio nere eganga enene etorebwete etoretete aa, naende togendererete kobwaterana ne serikali, ekiagera eganga eye ewiki engima tari ya IRA, neya IRA na egovernment ya His Excellency Governor James Ongwae, korora ng'a ng'aki togokora abanainchi banyore efaida y'amang'ana ya chiinsurance igaa Gusii. Igo mbuya mono twatebire mbuya mono ase ecounty government ya Gusii ase egasi engiya banyarire gotokorera naende gotoa chinguru twanyarire gokora egasi eye ase obomo.